Bekenalan 1 Januari. Timbul baya 1 Januari, seorang bajalan, bibiniannya bajalan, tagipak bahu. Babaya tagipak, es bibiniannya tabalik kana baju inya. Kita nang manggipak. Ma, batanggung jawab ai. Ya Allah, maaf, maaf lah, ulun kada sengaja, kada melihat pang lawan pian. Sangit bibiniannya ne. Anu, kaya apa yo baju pian nang rigat nang kaya ini, ulun gantiakan aja kah? Tu ada aja pang toko di higa situ nah. Pian pilih aja, ulun gantiakan lah. Ulun batanggung jawab nah lawan pian. Baju pian tu tetap pian lepas, pian copot, pian ganti nang baru. Ulun tukarakan lah. Nggih, jar biniannya. Dibawa ka toko. Ternyata bibiniannya ni menilai, kok ada laki-laki yang bertanggung jawab seperti itu. Nya kan lalakian ni nang dicari bibinian nang bertanggung jawab. Amun nang maumbar kata-kata cinta tu basi. Banyak lalakian nang bisa maumbar kata sayang, kata cinta. Beh, babuangan kata sayang. Ulun yang ai kada kisah ai, sayang tu pang lawan pian. Kadada lagi nang paling ulun sayang lain pada pian. Halah, basi, mulai ujung barat sampai ujung timur banyak lalaki nang kaya itu. Jangan mudah bibiniannya termakan bujuk rayu, kata-kata mesra, sayang dan cinta dari seorang lelaki. Tapi Anda harus perhatikan di mana tanggung jawab lelaki tersebut. Nah, bibinian ngini mencermati, lalaki ni tadi manggipak bahuku. Kada sengaja sebenarnya, tapi minta maafnya serius banar. Karena baju bibiniannya rigat sampai dibawa ke toko baju hanyar. Akhirnya bibiniannya ni ada rasa bertanggung jawab banar lalaki inilah. Kawalah yo bekenalan yo. Nah, akhirnya imbah manukarakan baju, lalakian ini pun minta maaf, minta rela, kemudian bapandiran sedikit, bekenalan di mana rumah, urang mana. Akhirnya bekenalan, jar biniannya, ulun rumah di anu, di anu, di Anjir. Jar biniannya di Anjir. Anjir mana jar? Anjir tu panjang jar lakiannya. Mulai Pal 1 sampai Pal 25. Pian di mana? Pian tahu lah jar majelis Guru Yanur nang malam Salasa rajin jar. Oh, jar lakiannya, tahu ai. Anu di Handil Barunai leh, parak situ leh jar. Pal 18 kah leh jar mun kada salah jar. Aku bisa haja pang jar lakiannya melihat lewat live streaming. Nah, jar biniannya, ulun rutin hadir di situ. Ajar. Maka lakiannya ni pas banar mencari binian nang katuju hadir majelis han. Ma, kada kisah. Jadi jar lakiannya, oh dintu lah, alhamdulillah, mudahan ai pian istiqomah lah jar hadir di majelis sidin ya, amin jar biniannya. Mulai ya. Mulai dah toh. Mulai sudah ada dunia perfilman sedang diputar di situ. Akhirnya bekenalan, bekenalan, rasa nyaman, rasa diperhatikan, batukaran nomor WA. Heeh, sakalinya bekenalan. Jadi jar lakiannya, pian ni di Instagram, ya kalau ngaran pian ini nah, di Instagram anu Sakila Hanom. Sakila, ngarannya Sakila. Sakila. Lain Sakilah, lain. Han, urang Banjar ni kada kawa pang tadangar nang kaya itu, lalu nyanyok aja pikiran. Iyalah di Instagram pian ngarannya Sakilah, Sakilah Hanom. Iya ai jar biniannya. Di mana pian tahu? Sebenarnya ulun ni sudah mengikuti pian, sudah meminta pertemanan dengan pian, tapi pian kada, apa bahasanya Sar? Itu Sar. Saurang ni memfollow, saurang memfollow inya, tapi inya kada maanu kita napa? Kada follow balik, apa? Kada follow back. Apa? Apa? Tahu jua jar. Lakiannya nih kayaknya model kaya minta pertemanan kah kaya itu nah, tapi belum ditarima oleh biniannya. Oh iya kah, jar biniannya. Sudah lawas leh pian? Lawas banar hudah. Sebenarnya ulun ni kenal lawan pian di IG, cuma pian kada hiran-hiran. Iya kah, jar biniannya han. Akhirnya kenalan, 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 nyaman. Jadi jar lakiannya, 1 Januari kita bertemu, ulun harap pertemuan ini jangan lawas-lawas kita sudah bersanding di pelaminan. Serius, jar biniannya. Dua rius malah, jar lakiannya. Oh. Han, ini urang kabibisaan marayu tuh ya, kaya itu tuh. Dua rius malah, jar. Iya kah, jar. Mun kaya itu pian bapandir ai wan mama abah ulun lah. Inggih, ulun siap. Pabila pian bailang kena ka rumah di Anjir Pal 18 tadi? Jar lakiannya, ulun ni ngarannya sibuk, banyak gawian. Mungkin pas malam majelis Guru Yanur haja nah. Ulun pas handak tatamu lawan guru, sekaligus handak bailang ka rumah. Eh, cucuk banar, jar biniannya kan. Akhirnya datang. Datang, apa jar abahnya biniannya. Ini, ini. Singkat cerita, pandirnya mengarah kepada keseriusan. Mun dintu jar abahnya biniannya lakiannya, kami maharap kaluarga ikam datang. Tentukan waktu secepatnya, kami siap. Akhirnya badatang. Mbah ta'aruf, khitbah, ada proses lamaran. Datang. Siapa nang malamarakan? Ternyata lakiannya ini anak murid Guru Yanur, jar. Han pulang. Guru nang mendatangakan, jar. Pulang am jadi jar buhan Anjir, mun Guru Yanur ja datangakan kada purun nak mintai larang. Nya urang wahini bisa banar pang baanu jujuran tuh, kisah kada bisa maandak jujuran. Anu jar abahnya biniannya, pihak lakiannya hajalah ja manantuakan berapa mambarii. Jadi jar abahnya lakiannya, kami kada bisa jar. Luku salah. Mun kami manyambat luku kadikitan. Jar abahnya biniannya, mun kami manyambat luku situ kabanyakan pulang. Sama pada kada bisa nyambat. Lo bapandirnya uma, kaini haja sudah, jarnya uma. Nya bila binian umpat bapandir dalam pandiran lakian, ya nang camuh saikit tak. Lo nya uma umpat bapandir, anu jarnya uma, kaini haja sudah jar, mun batutunjulan kaitu. Kada bakatuntungan ngini, kasian guru, jar guru kada ada istirahat balum. Oh, jar bisa banar. Ada nang guru datangakan ni kada purun jar, nah maandak harga. Maandak harga jar, maandak pambarian kada purun. Akhirnya nya bini bapandir, kaini ja sudah jar. 3 hari nang lalu, halat sabuah pada rumah kami ni hanyar am bakawinan. Kita samaakan nang itu haja gin. Jadi jar abahnya lakiannya berapa? 75. Ujar. Uma, marigap dada abahnya lakiannya dangar 75. Lima buting jar sidin talasanku hancur kada dapat duit 75. Han, binian kabibisaan pang maandak. Samaakan haja gin, jadi kiranya maakan tu ti 30, sakalinya 75, marigap dada lakiannya. Nah, ini proses lamaran. Nah, tuntung balalamaran disepakati pabila akad nikah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Yang kedelapan, as-salah, sembahyang. Mafatihul arzaq wa asbabul ghina as-salah. Kunci-kunci kekayaan dan penyebab datangnya rezeki yang kedelapan yaitu as-salah, sembahyang. Idh hiya a'zamul ibadati wa afdalut ta'ati. Sembahyang itu adalah a'zamul ibadat, sepaling agung segala macam ibadah. Wa afdalut ta'at, dan sepaling afdal ketaatan. Sembahyang adalah ibadah yang paling agung dan sembahyang adalah ibadah yang paling utama dari semua ibadah. Karena kita mengetahui di dalam sembahyang itu mencakup kelima-limanya rukun Islam. Kalau rukun Islam yang lain itu masing-masing. Tapi kalau di dalam sembahyang, dalam gawian sembahyang, itu seberataan rukun Islam ada di dalamnya. Syahadat ada di dalam sembahyang. Buktinya syahadat termasuk rukun qauli di dalam kita melaksanakan tahiyat. Bila kita kada membaca syahadat, berarti kada sah sembahyang kita. Syahadat ada di dalam sembahyang. Kemudian sembahyang, ya sembahyang itu sendiri. Kemudian yang ketiga zakat. Di dalam sembahyang itu ada zakat. Contohnya zakat itu kita mengucapkan assalamualaikum. Kita memberikan keselamatan, mendoakan keselamatan. Ada mengucap assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin, itu termasuk zakat dalam sembahyang. Kemudian dalam sembahyang ada puasa. Buktinya orang sembahyang kada bulih bememakan. Jangan bememakan, naguk kesulitan gin batal. Jangan naguk kesulitan, managuk dahak batal. Yalah, bila dahak itu sudah takaluar pada makhraj huruf kha. Kha, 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 kha. Dahak sudah baandak di situ, maka wajib diluak. Bila ditaguk, sama hukum makan. Berarti batal. Kayapa guru jar? Makanya orang meulahkan kantong tu sebelah kiwa. Baludah itu sunnahnya ke sebelah kiwa, bukan ke kanan. Baludah biasa, pokoknya ke kiwa. Cuh. Makanya orang meulahkan kantong di sebelah kiwa. Mun rahatan sembahyang dahak kaluar, wajib diluak, ludahakan ke sini. Ini takaluar, batuk, takaluar. Nah, andak tangan di sini, silak. Jangan ke sajadah, amuk kaum. Ini ke sajadah, maka sebelah kiwa sunnahnya, kawan di kiwa nang sakit. Alhamdulillah. Nih, di kantong. Makanya alhamdulillah tukang jahit tu paham meulahkan kantong di sebelah kiwa. Jadi mun rahatan sembahyang wajib meluak dahak, jangan meluak ke kantong. Cuh. Nah, dintu. Atau dasar kadada bakantong, makanya sembahyang itu bagus makai rida, makai selendang ada di bahu. Entah itu selendang baandak di selempang kanan, apa bahu kanan, bahu kiwa, atau digantungkan di puhun gulu. Jadi mun ibarat kita batuk, kaluar dahak, dipangup pakai selendang. Luak ai di situ. Nah, luak. Krak. Diraup kaya itu supaya kada gugur. Imbahnya tapas. Jangan disayangi. Ini dahak bersejarah guru aja. Sepanjang hidup kada suah kaluar dahak nang kaya itu aja. Nah, tuh jangan makan, managuk dahak haja bah batal. Apalagi makan. Nah, urang kada makan, kada nginum, kada ngucup gula batu, kada barokok dalam sembahyang, itu ngarannya dalam sembahyang ada puasa. Dalam sembahyang ada haji dan umroh. Arti orang bahaji, arti orang baumroh itu maksudnya al-qasdu, menuju. Orang sembahyang itu ke mana tujuannya? Ke jihat Ka'bah, ke jihat Baitullah. Kita disuruh mencari arah kiblat. Arah kiblat itu patokannya Ka'bah. Kita disuruh mencari arah kiblat. Orang tulak haji, orang tulak umroh, itu tujuannya ke Ka'bah. Orang sembahyang pun tujuannya menghadap Ka'bah. Maka dalam sembahyang, kelima-limanya rukun Islam dimasukkan di dalam sembahyang, sehingga sembahyang ini dikatakan a'zamul ibadat wa afdalut ta'at, sepaling besar, sepaling agung ibadah, dan sepaling afdal ketaatan. Faman hafadha 'alaiha, maka siapa-siapa nang manjaga atasnya, atasnya sembahyang. Siapa nang manjaga sembahyang, fatahallahu alaihi abwaba rizqihi, Siapa nang manjaga sembahyang, niscaya mambukakan oleh Allah Ta'ala atas inya abwaba rizqihi, pintu-pintu rajakinya. Bila orang manjaga sembahyang, Allah Ta'ala memastikan membukakan pintu rajaki gasan inya. Wa basata lahu, dan Allah Ta'ala menghuraikan bagi inya, bisata fadlihi, akan huraian karunia-Nya. Bila orang tu manggawi sembahyang, Allah Ta'ala membukakan pintu rajaki gasan inya, dan Allah Ta'ala kemudian maamparkan, mahuraikan segala macam uraian karunia-Nya. Karunia Tuhan tu kan macam-macam. Kada hanya berbentuk duit, kada hanya artinya berbentuk amas. Karunia Tuhan tu macam-macam, ya berbentuk kesehatan, ya berbentuk kesempatan, ya berbentuk ketenangan. Pokoknya itu karunia Tuhan. Kuncinya bila handak dapat itu, handak dapat rajaki banyak, handak dapat karunia Tuhan macam-macam, kuncinya jaga sembahyang. Kama qala ta'ala, sebagaimana firman Allah Ta'ala, "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk, wal 'aqibatu lit-taqwa." Surah Toha ayat 132. Wa'mur, dan perintahkanlah oleh kamu, ahlaka, akan kulawargamu, ahli rumahmu, bini, anak, dan lain-lain. Bis-salati, dengan manggawi sembahyang. Wastabir 'alaiha, dan bersabarlah atasnya. La nas'aluka rizqa, tidaklah kami meminta akan engkau akan rizki, nahnu narzuquk, akan tetapi kami nang memberi rajaki lawan engkau. Wal 'aqibatu lit-taqwa, nang demikian ini akibat bagi urang-urang nang paasian lawan Tuhan. Allah menyuruh kita sembahyang, kaluarga kita sembahyang. Dan diperingatkan sidin di belakangnya, "Wastabir 'alaiha." Hendaklah kita ni bersabar. Karena di antara kaluarga kita itu kada berataan paasian. Suruh ahli keluarga kita untuk melakukan sholat. Maksudnya kita dahulu ni sholat. Jangan tahu nyuruh haja. Tahu nyuruh haja. Yo nak, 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 sembahyang nak. Parinduannya tambuk, belingker hadapan TV. Tu kan susuruhan kaka itu tu kada berpengaruh. Ujar Imam Ghazali napa? Lisanul hal antaqu min lisanil maqal. Itu dalam kitab Bidayatul Hidayah. Lisanul hal ai dimaksud perbuatan. Lisanul hal itu artinya lidah keadaan, maksudnya perbuatan. Antaqu min lisanil maqal, lebih berpengaruh ketimbang lisan perkataan. Perbuatan lebih berpengaruh daripada perkataan. Gawian nang kita gawi itu kesannya lebih ketimbang ucapan kita. Yo, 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 sembahyang, sembahyang, sembahyang. Awak kada sembahyang. Nyuruhi anak wara, maka kemungkinan besar anak ini protes. Oh bah, oh ma, jangan pang menyuruhi kami, kami gin handak santai. Pian haja kada sembahyang, mapa nyuruh kami? Itu namanya perkataan kita tidak berpengaruh bagi nang kita padahi. Kaya apa handak berpengaruh? Maka perbuatan itu lebih dulu. Sembahyang kita, anak kita melihat kita sembahyang, lalu kita merintah. Nak, nak, abah sudah bewudu. Ayo, lakasi, kita bajamaah. Itu akan lebih berpengaruh ketimbang hanya sekadar pandir. Kita ni bila banyak pandir kaka itu tu pang. Pandir ha abah ni, jarnya anak. Pian jangan sembahyang. Kan diprotesnya jadinya. Coba mun kita sembahyang. Nah, inya melihat abahku gin sembahyang. Ah, ngalih aku mun kada sembahyang. Ucapan apa, perbuatan itu lebih berkesan daripada perkataan. Kita sembahyang dulu, baru perintahkan ahlaka, keluarga engkau. Kita perintahkan ahluna, keluarga kita, bini, anak, ini tanggung jawab kita. Bini wajib diperingatkan masalah sembahyang. Bila bini kada sembahyang, ditegasi. Kaya itu jadi laki. Jangan baharagu bini nang kada manyambahyang. Ma guru jar, bini ulun tu kada bisa lalu sembahyang. Jangan diharagu. Bapa baharagu urang kada sembahyang. Dimapa guru? Dipadahi. Sudah dipadahi, diikhtiari nang lain, dipintakan banyu. Sudah guru ai, lima tajau dah kumpulannya. Tatap haja nyanyuk. Tatap ai guru ai kada mau sembahyang. Cari pang, laku ada urang nang kawa mamadahi inya. Cari dulu siapa kuitannya misalnya. Atau mamarinaannya, ada nang inya ni rasa gentar hatinya bila urang tu mamadahi. Cari dulu. Oh, bini kita ni misalnya paling takutan lawan pamannya. Bila pamannya bapandir, inya pasti manurut. Suruh pamannya mamadahi. Langkah-langkah itu harus dilaksanakan. Sudah ditegasi, seorang jadi laki angkat bicara. Aku maaf haja umanya ai, aku ni sebagai laki nah. Aku kada hakun beisi bini nang kada panyumbahyang. Karena aku ni mandangar ujar guru-guru kita nang mendapati perkataan Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, mintuhanya Habib Umar bin Hafid. Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar pernah baucap, "Lebih baik ikam sarumah lawan anjing ketimbang sarumah lawan urang kada panyumbahyang." Han, karas perkataan sidin. Ini alahan pada sarumah, sakalambu. Hen, ayo mun kada sumbahyang, Bapak. Aku manyai kada hakun nah. Aasaan baik aku maragap kuyuk pada maragap ikam. Ujar Habib Muhammad Al-Haddar kaitu pang. Maksudnya ni bukan ulun manyuruh pian maharagu kuyuk, kada nang kaitu pang. Maksudnya saking jeleknya urang nang kada sembahyang. Sampai diumpamakan sidin, aasaan lebih baik kuyuk daripada nang kada sembahyang ngintu. Bahkan orang nang kada sembahyang itu napa nah? Digolongkan sebagai hayawanun ghairu muhtaram. Termasuk hewan yang tidak dihormati. Orang kada sembahyang itu termasuk hewan nang kada dihormati. Nya ada binatang-binatang tuh dihormati, tapi ada binatang-binatang nang kada dihormati. Rasanya ada dalam kitab Taqriratus Sadidah. Ada anam rasanya binatang nang kada dihormati itu. Tiga nang ulun ingat ni lah, ampat nang ulun ingat nah. Duanya kada ingat. Ni binatang-binatang nang termasuk kada dihormati. Satu, babi. Itu kada dihormati. Nang kadua, anjing tapi galak. Anjingnya galak. Arti anjing galak ni bisa mahantam ka urang. Kada karuan tampuh urang diukang. Habis urang kana penyakit rabies misalnya. Anjingnya galak lah, intinya mahantam ka urang. Ini binatang nang kada dihormati. Nang kaampat, nang katiga, binatang nang kada dihormati, urang nikah lalu bezina. Sudah nikah tapi bezina. Sudah nikah tapi bezina. Manusia bentuknya, tapi dikatakan hewan. Kejam lah. Manusia tapi dipadahkan hewan. Yang keempat, urang nang kada sembahyang. Urang nang kada sembahyang ini digolongkan hayawan ghairul muhtaram, hewan nang kada dihormati. Ni mun misalkan banyu karing, kadada lalu banyu kecuali satiku, satiku ngini ja nah, banyu tu ada. Lalu banyu ni cukup gasan minum. Saat itu baudu kada kawa lagi, wajib batayamum barataan penggantinya. Tapi ada banyu satiku ni nah. Lalu hewan-hewan nang kada dihormati tadi handak minta minum, jangan dibarii. Saat krisis air, sainiannya ada banyu nah. Maka hayawan ghairu muhtaram tadi kada boleh diberi minum. Babi, maram inya mati kehausan. Kuyuk nang galak tadi, maram inya. Termasuk nang ghairu muhtaram, urang kada sumbahyang. Handak minta minum saat itu, itu saat itulah, jangan diberi. Biar aja inya kehausan. Karena banyu tu cukup gasan kita. Wadah nang sumbahyang, sumbahyang ja diberi. Nang kada tu pai tahu. Cuman tu zaman krisis banyu, wadah kita mana ada nang krisis kaya itu. Ya lah, ada krisis kaya itu. Bahkan pian coba buka dalam kitab Fathul Mu'in. Ada dalam kitab Fathul Mu'in itu, mun urang miskin kada sembahyang, kan urang miskin ni berhak narima zakat lah, berhak narima zakat, tapi kada sembahyang. Sudahlah kada baduit, rumah jabuk, sembahyang kada, cucuk. Nasib lalu nang ini. Miskin, kada panyumbahyang, berhak urang ni narima zakat, tapi jangan disarahkan jar zakat itu lawan inya langsung. Karena orang kada sembahyang ini kedudukannya disamakan kassobi awil majnun. Disamakan kedudukannya dengan kakanak nang belum balik dan belum sempurna akal, dan disamakan lawan urang gila. Jadi pang mun handak inya ni miskin, berhak narima zakat, kamana jar maunjuk? Lawan walinya. Oh, ada anu lawan apa ngarannya, adingnya, dangsanaknya, unjuk zakat itu lawan dangsanaknya, nah kena dangsanaknya maunjukakan walinya. Hen, saking kada baharganya nang kada sembahyang. Kan kaya itu tuh leh. Ya Allah, makanya jangan kada sembahyang, jangan kada sembahyang. Bini tuh disuruh sembahyang, bini dikarasi, dikarasi. Jadi laki tuh wajib mangarasi bini. Sembahyang, pokoknya. Yuk, sembahyang kada? Dak, inya bini. Sembahyang kada? Dak. Ikam milih HP kah, milih laki kah? Milih HP, ya sudah. Kalau pilihan ikam kaya itu, maaf. Ikhtiar aku sudah menjalankan, segala macam usaha sudah kujalankan, nasihat sudah kunasihati, tapi ikam tetap membangkang. Maaf, aku bukan tipe laki-laki nang katuju baharagu bibini nang kaya ikam. Selamat tinggal. Mulai saat ini aku nyatakan putus hubungan kita. Sudah? Apa bala apa? Babini baasa mauk. Iyalah. Iwas kada panyumbahyang situ. Kakanakan kaitu jua, umur 7 tahun kawajiban kuitan wajib manyuruh. Anak kita lalaki kah bibini, bila umurnya sudah 7 tahun, sebagai kuitan wajib manyuruh. Bila kada nyuruh, kuitannya badusa. Nyuruh haja, nyuruh haja. Nak, sembahyang, inya kada mau, santai ai. Karena kewajiban kita cuma menyuruh. Bila anak kita umurnya sudah 10, maka kewajiban orang tua tidak hanya menyuruh, tapi ada tambahan memukul apabila si anak tidak mau mengerjakan. Lalaki kah, bibini kah, bila kada sembahyang, pukul. Dengan catatan pukulan yang tidak melukai dan menciderai. Mentang-mentang tadangar dipukul, maambilakan baluk 55, kawan. Uma, mati anak kena pukuli. Ada pukulan yang sifatnya menciderai, ambilkan bilah lidi sebilah atau paikat, tapak di talapak tangannya, plak, ditapak. Nah, supaya ada jara. Urang bahari itu macam-macam handak manjarai kakanak kada sembahyang nih. Ulun ingat zaman-zaman ulun, ni zaman ulun lah. Ulun ni bahari bisa ai kada sembahyang. Lagi kakanak. Maksudnya lagi ulun belum balik. Ulun ingat banar tuh. Lagi ulun belum balik, lagi SD. Almarhumah Nini itu termasuk orangnya disiplin, ketat dalam urusan agama. Nini itu bisi amaliyah setiap maghrib kada pacang berangkat kecuali setelah selesai sholat isya. Tuntung maghrib, Nini bawirid, baca Yasin, Tabarak, Waqiah, Sajadah itu tiap malam. Dan Nini bacanya kada pernah pakai buku, bahapal semuaan. Karena sudah jadi rutinitas beliau duduk sampai isya. Dan nini ini paling disiplin masalah agama. Nang paling dijagai nini itu ulun. Karena ulun cucu nang sarumah lawan sidin. Maka ulun dijagai. Suatu saat ulun ni asyik bamain kalikir. Bamain kalikir, ulun bahari katuju main imput, katuju main imput nang sagitiga ngintu. Sagitiga diandaki kalikir, kena timbak, deh, bila kaluar jadi ampun kita. Bila tabuat imput, kalah kita. Kan kaya itu. Ulun bahari katuju, tidak main sek. Main sek tu anu, bila tek kana kita dapatnya, bayar urang ke kita. Bahari ya. Bahari. Main kalikir ulun. Cuma sampat pas ulun sudah jadi guru, sudah maajar di kampung, sampat ulun main kalikir masih. Jadi pas ada kakanakan di higa main kalikir, ulun umpat. Umpat ka guru ja, eh, jar ulun, umpat main kalikir jua. Himung kanakan guru umpat, maka kalah tarus gurunya, bungul banar. Guru kalah ja buhannya, nukar ulun 5.000 kalikir. Kakanakan. Jadi pas ulun asik bakalikir, ulun ni kada sembahyang asar. Kada sembahyang asar. Datang-datang ke rumah, kada sembahyang asar, ari kadap, maka sebelum ulun handak mandi, itu langsung diinterogasi oleh nini. Diinterogasinya kada hanya dengan muntung, tapi dengan teguran yang membuat kita jera. Apa tagurannya? Memang kada dipukul, tapi ditangas. Ngerti lah ditangas? Ditangas tu pian cubik, ada cubik, dipirikakan nini lumbuk. Dipirikakan nini lumbuk, diandak ke hadapan muha. Itu ditangas ngarannya. Uma, padas muha, alahan pada kana tampar. Ditangas oleh arwah nini bahari. Oh, jara kada sembahyang. Han, nah itu arwah nini bahari. Dipukul kada, cuma beh cidra, apa cidra aja. Apa jara, bujur-bujur jara. Karena mun kada sembahyang kena ditangas nini pulang. Ditangas oleh, nah, mamirikakan lumbuk parawit sing banyakan. Lumbuk tinggal mutik nini di higa rumah. Wah, dipirikakan, diandak ka higa. Ampun nih, ampun, ampun. Hanyar alih sidin. Awas ikam, jar sidin, bila kada sembahyang lagi. Bayari, bayari, nang tatinggal tadi bayari. Itu belum balik tuh, sudah kaya itu. Dibiasakan seperti itu. Nah, itu penting kita jadi kuitan tuh tegas. Jangan tahu handak baanak aja. Mendidik tuh nah iyanya, tahu lah pacang jadi tanggung jawab kita barataan. Nah, karena dalam hal menyuruh ini kada barataan paasian, wastabir alaiha. Sabar. Suruh terus. Ikhtiari terus supaya keluarga kita tuh betul-betul perhatian dengan salat. Jangan kada salat. Sehingga apabila kita sudah sembahyang, Allah mengatakan, "La nas'aluka rizqa." Kami tidak pernah minta apa-apa lawan ikam. Kami kada minta duit lawan ikam. Kami kada minta sanjungan, pujian yang menguntungkan dari ikam. Kada, jar Tuhan. Nahnu narzuquk. Bahkan kami menjamin, kami nang mambari rajaki. Wal aqibatu lit taqwa, itulah akibat ataulah itulah kesudahan bagi orang-orang nang bertakwa. Barakat sembahyang, akhirnya Tuhan maunjuki rajaki. Apalagi sembahyang subuh tuh, jangan tatinggal. Ini subuh ini patokannya kita barataan. Kalau kada salah, syair Syekh Abdurrahman Siddiq tuh kaya ini nah. Datu Sapat Tambilahan. Orang yang tak mengerja salat subuh, kata beliau, seperti membunuh diri sendiri. Orang yang kada manggawi sembahyang subuh seperti membunuh diri sendiri. Artinya mun orang tu bunuh diri, bahasanya orang tu hari itu kada hidup. Mun hari itu rajakinya sempit, wajar, karena orangnya kada hidup. Seakan-akan bunuh diri, jar sidin. Orang nang kada basubuh itu seakan-akan bunuh diri. Jangan kalah pang kita lawan ayam. Ayam haja bangun tadahulu pada kita. Oh, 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 jar hayam subuh. Ayyuhal ghafilun, udzkurullah, jar hayam. Hai orang-orang nang lalai, nang asyik guring, ingat Allah. Hayam tadahulu nggarak kita. Han kikira mulia hayam kah mulia kita kaya. Mun kasusnya kita kada tabangun, berarti taharat hayam. Karena hayam bangun. Sedangkan kita kada bangun. Burung, inya imbah sumbahyang subuh tu bangunan dah. Sumbahyang subuh tu burung tu bangunan dah. Nah, bacari rajakinya, mambawa talih nang kosong. Talih, apa bahasa Indonesianya talih? Paruh. Iya, iyalah paruh. Ni parut burung tu kosong, mana ada burung bisa bamasak? Ada lah tadapat burung bamasak? Ada lah kok, ada lah burung bamasak, paling di pilim. Woody Woodpecker. Hehehe, hehehe, jar burung. Paling ngintu saku nang bisa bamasak. Sisanya kadada burung nang bisa bamasak. Burung tu barataan kadada bisi simpanan, kadada bisi makanan. Bilanya subuh kaluar pada sarang parut lapar, bulik kaina inya mahadap malam parut kanyang. Dan burung yakin rajakinya setiap hari ada. Nah, kada madai kita, kita orang Islam ni tawakal kita kalah wan burung. Burung haja yakin parut kanyang. Masa kita kada yakin? Pintar pada burung tak? Ganal pada burung tak awak? Kada madai kada yakin. Burung kaluar parut lapar, bulik parut kanyang. Nah, itu tu burung. Ini nah magrib kaya ini inya sudah bulikan sebelum magrib tadi. Bulikan dah inya ka sarang, tutupinya sarangnya hudah. Burung tu siap-siap handak guring ja. Mun ada bininya kawin di situ, kena bahintalo. Itu burung tu malam ni inya guringan. Nah, burung guringan di sarangnya. Balum kena subuh, siap-siap bangunan dah inya. Tulakan inya tarabangan, bacari pamakan, bacari minuman. Kaya itu burung, dan burung yakin rajakinya sudah dipersiapkan oleh Allah Ta'ala. Hen, kaya itu burung. Kada madai kita kalah wan burung. Nah, jadi orang yang sembahyang, maka rizkinya ini dijamin oleh Allah. Allah menjamin. Namun kita kada sembahyang, lalu rajaki kita disempitkan Tuhan, dan itu memang pantas menjadi sebuah hukuman. Wa qad khussa, dan sungguh dikhususkan, min jami'is salawati, daripada sekalian salat-salat, salatud duha, akan sembahyang duha. Dikhususkan daripada sembahyang-sembahyang yang diperintahkan, dari sembahyang sunat, yaitu sembahyang duha, sembahyang duha. Fahiya min asbabil musahhalati lirrizqi. Maka ia sembahyang duha itu termasuk penyebab yang sangat mudah, yang sangat memudahkan untuk rajaki. Liman wazaba alaiha, bagi urang nang rutin manggawi sembahyang duha tadi. Orang-orang nang rutin manggawi sembahyang duha, ini orang manggawi penyebab nang memudahkan rajaki sampai kepada inya. Wa aqalluha rak'atani, dan bermula paling sedikit jumlah rakaat sembahyang duha dua rakaat. Itu paling sedikit sudah. Wa aktsaruha samanun, dan paling banyaknya delapan rakaat. Sembahyang duha itu paling banyak jar sidin delapan rakaat. Kalau diistilahkan, dua rakaat duha itu sama dengan sudah beisi kunci. Ibarat rajaki kita baandak dalam lamari. Maka orang sembahyang duha dua rakaat itu sudah bisi kunci. Lalu kemudian bila sembahyang duhanya ampat rakaat, itu sudah manyucukakan kunci ka luang lamari tadi. Kalau sembahyang duhanya anam rakaat, maka yang duhanya delapan rakaat, maka maambil isi dalam lamari tadi. Nah, maka orang sembahyang duhanya delapan rakaat itu tacapat sugihnya pada nang sedikit. Nah, itu. Namun nang dua rakaat kan 4 hari hanyar kawa maambil ibaratnya. Amun nang lapan, sehari lapan sembahyang. Nah, tu maambil langsung hari-hari maambil. Jadi mun nang sembahyang duha lapan rakaat talaju sugihnya, wajar, wajar karena inya lapan sehari. Saurang dua aja mana kawa menyilip urang. Kada kawa. Wa qad qala fiha, dan sungguh berkata padanya, pada masalah sembahyang duha nih, la ghina ma'az zina wala faqra ma'ad duha. La ghina ma'az zina, tidak ada kekayaan disertai perzinahan. Tidak ada kekayaan disertai perzinahan. Dalilnya hadis Nabi, jar Nabi, az-zina yurisul faqra. Zina itu mawarisi pakir, kada panduitan. La ghina ma'az zina, tidak ada kekayaan besertaan dengan perzinahan. Artinya urang nang manggawi zina kada mau sugih. Makanya itu pantangan besar itu. Pantangan besar. Kalau kita handak hidup bauntung, jauhi zina. Kalau kita hidup handak nyaman, jauhi zina. Kalau kita handak hidup beberkat, jangan tagawi zina. Kalau handak anak cucu kita selamat, jangan tagawi zina. Karena zina ini termasuk dosa yang siksaannya itu disegerakan Tuhan di dunia. Bila kita pernah manggawi zina, maka ada di antara kaluarga kita pun nang dizinahi urang jua. Man zana zuniya bih, jar Nabi. Siapa nang melakukan zina, maka dizinahi jua, ada keturunannya. Kaluarganya atau keturunannya dizinahi. Nah, makanya sekira-kira zina tu jangan terjadi. Dimapa? Lakasi kawin. Jangan balalambat. Bapacaran ma 6-7 tahun, napa habaran? Bapacaran guru ai, jainya aja. Berapa tahun? 7 tahun sudah. La ilaha illallah. Bapa bapacaran 7 tahun. Ngapa nang digawi? Inya masih mengenal guru ai, jar, 7 tahun tu. Lele, bakanalan 7 tahun, napa habaran? Sakenal-kenalnya urang nang balum kawin, kada pacang sama bekenalan setelah kawin. Percaya aja pian. Bagaimanapun kita ni ngaku kenalnya dengan pasangan kita, tapi belum diikat dengan pernikahan, pasti ada nang disembunyikan. Semuaan sifat, semuaan kelakuan itu akan takaluar bila imbah akad nikah. Bila balum nikah kada mau kaluar. Masih ada nang disimpaninya. Sudah guru ai, jar. Artinya zahir batin aku ni sudah kenal, balum buntung ai. Masih ada nang balum. Coba kena ikam bila imbah kawin, buktikan ha, mangaluar tu sifat pasangan kita. Nang laki kaya ini, nang bini nang kaya ini, pasti. Nang paling nyata adalah ini paling nyata nah. Rahatan urang bekenalan, ya istilah kanakan ni bapacaran lah sambatannya. Ndak ada pang bapacaran tu sebenarnya, cuma istilah aja pang. Urang tu bekenalan. Pasti rahatan bekenalan tu kada wani bakantut di hadapan pasangan. Itu satu kepastian. Dan bakantut itu akan kelihatan bila imbah kawin. Nang kada tahu lagi diapa-apa wan pasangan tu imbah kawin. But, janya laki mangantuti di hadapan bini. Karena nya bini balas, et, jar balas jua. Nya kantut binian tu tasupan pada lakian saikit. Pabila hanyar katahuan ngintu? Imbah kawin. Baluman kawinnya mau pang nang kaitu, maarit-arit bakantut hadapan ayang. Ya lah, imbah kawin, kantut sing nyaringan di hadapan ayang. Itu contoh. Dan sifat-sifat nang lain pun akan mangaluar. Ya kaitu tah? Pacang mangaluar inya. Nah, makanya ulun tu mendukung banar orang-orang tu bekenalan kada perlu lawas. Desember bekenalan, Februari kawin. Atau Januari bertemu, Februari sudah halal. Itu, bapa balalawas. 1 Januari bekenalan di tahun baru. Jalan-jalan ke Kotabaru. Beli kue namanya kue bolu. Yang bisanya cuma ngajak bertahun baru akan kalah dengan yang ngajak datang ke penghulu. Bekenalan 1 Januari. Timbul baya 1 Januari, seorang bajalan, bibiniannya bajalan, tagipak bahu. Babaya tagipak, es bibiniannya tabalik kana baju inya. Kita nang manggipak. Ma, batanggung jawab ai. Ya Allah, maaf, maaflah, ulun kada sengaja, kada malihat pang lawan pian. Sangit bibiniannya ne. Anu, kaya apa yo baju pian nah rigat nang kaya ini, ulun gantiakan aja kah? Tu ada aja pang toko di higa situ nah. Pian pilih aja, ulun gantiakan lah. Ulun batanggung jawab nah lawan pian. Baju pian tu tetap pian lepas, pian copot, pian ganti nang baru. Ulun tukarakan lah. Nggih, jar biniannya. Dibawa ke toko. Ternyata bibiniannya ni menilai, kok ada laki-laki yang bertanggung jawab seperti itu. Nya kan lalakian ni nang dicari bibinian nang bertanggung jawab. Amun nang maumbar kata-kata cinta tu basi. Banyak lalakian nang bisa maumbar kata sayang, kata cinta. Beh, babuangan kata sayang. Ulun yang ai kada kisah ai, sayang tu pang lawan pian. Kadada lagi nang paling ulun sayang lain pada pian. Halah, basi, mulai ujung barat sampai ujung timur banyak lalaki nang kaya itu. Jangan mudah bibiniannya termakan bujuk rayu, kata-kata mesra, sayang dan cinta dari seorang lelaki. Tapi Anda harus perhatikan di mana tanggung jawab lelaki tersebut. Nah, bibinian ngini mencermati, lalaki ni tadi manggipak bahuku. Kada sengaja sebenarnya, tapi minta maafnya serius banar. Karena baju bibiniannya rigat sampai dibawa ke toko baju hanyar. Akhirnya bibiniannya nih ada rasa bertanggung jawab banar lalaki inilah. Kawalah yo bekenalan yo. Nah, akhirnya imbah manukarakan baju, lalakian ini pun minta maaf, minta rela, kemudian bepandiran sedikit, bekenalan di mana rumah, urang mana. Akhirnya bekenalan, jar biniannya, ulun rumah di anu, di anu, di Anjir. Jar biniannya di Anjir. Anjir mana jar? Anjir tu panjang jar lakiannya. Mulai Pal 1 sampai Pal 25. Pian di mana? Pian tahu lah jar majelis Guru Yanur nang malam Salasa rajin jar. Oh, jar lakiannya, tahu ai. Anu di Handil Barunai leh, parak situ leh jar. Pal 18 kah leh jar mun kada salah jar. Aku bisa aja pang jar lakiannya melihat lewat live streaming. Nah, jar biniannya, ulun rutin hadir di situ. Ajar. Maka lakiannya nih pas banar mencari binian nang katuju hadir majelis han. Ma, kada kisah. Jadi jar lakiannya, oh dintu lah, alhamdulillah, mudahan ai pian istiqomah lah jar hadir di majelis sidin ya, amin jar biniannya. Mulai ya. Mulai dah toh. Mulai sudah anu dunia perfilman sedang diputar di situ. Akhirnya bekenalan, bekenalan, rasa nyaman, rasa diperhatikan, batukaran nomor WA. Heeh, sakalinya bekenalan. Jadi jar lakiannya, pian ni di Instagram, ya kalau ngaran pian ini nah, di Instagram anu Sakila Hanom. Sakila, ngarannya Sakila. Sakila. Lain Sakilah, lain. Han, urang Banjar ni kada kawa pang tadangar nang kaya itu, lalu nyanyok aja pikiran. Iyalah di Instagram pian ngarannya Sakilah, Sakilah Hanom. Iya ai jar biniannya. Di mana pian tahu? Sebenarnya ulun ni sudah mengikuti pian, sudah meminta pertemanan dengan pian, tapi pian kada, apa bahasanya Sar? Itu Sar. Saurang ni memfollow, saurang memfollow inya, tapi inya kada maanu kita napa? Kada follow balik, apa? Kada follow back. Apa? Apa? Tahu jua jar. Lakiannya nih kayaknya model kaya minta pertemanan kah kaya itu nah, tapi belum ditarima oleh biniannya. Oh iya kah, jar biniannya. Sudah lawas leh pian? Lawas banar hudah. Sebenarnya ulun ni kenal lawan pian di IG, cuma pian kada hiran-hiran. Iya kah, jar biniannya han. Akhirnya kenalan, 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 nyaman. Jadi jar lakiannya, 1 Januari kita bertemu, ulun harap pertemuan ini jangan lawas-lawas, kita sudah bersanding di pelaminan. Serius? Jar biniannya. Dua rius malah, jar lakiannya. Oh. Han, ini orang kabibisaan marayu tuh ya, kaya itu tuh. Dua rius malah, jar. Iya kah, jar. Mun kaya itu pian bapandir ai wan mama abah ulun lah. Inggih, ulun siap. Pabila pian bailang kena ka rumah di Anjir Pal 18 tadi? Jar lakiannya, ulun ni ngarannya sibuk, banyak gawian. Mungkin pas malam majelis Guru Yanur haja nah. Ulun pas handak tatamu lawan guru, sekaligus handak bailang ke rumah. Eh, cocok banar, jar biniannya kan. Akhirnya datang. Datang, apa jar abahnya biniannya. Ini, ini, ini. Singkat cerita, pandirnya mengarah kepada keseriusan. Mun dintu jar abahnya biniannya lakiannya, kami maharap kaluarga ikam datang. Tentukan waktu secepatnya, kami siap. Akhirnya badatang. Mbah ta'aruf, khitbah, ada proses lamaran. Datang. Siapa nang malamarakan? Ternyata lakiannya ini anak murid Guru Yanur, jar. Han pulang. Guru nang mendatangakan, jar. Pulang am jadi jar buhan Anjir, mun Guru Yanur ja datangakan kada purun nak mintai larang. Nya orang wahini bisa banar pang baanu jujuran tuh, kisah kada bisa maandak jujuran. Anu jar abahnya biniannya, pihak lakiannya hajalah ja manantuakan berapa mambarii. Jadi jar abahnya lakiannya, kami kada bisa ja. Loko salah. Mun kami manyambat loko kadikitan. Jar abahnya biniannya, mun kami manyambat loko situ kabanyakan pulang. Sama pada kada bisa nyambat. Lo bapandir nya uma, kaini haja sudah, jarnya uma. Nya bila binian umpat bapandir dalam pandiran lakian, nya nang camuh saikit tak. Lo nya uma umpat bapandir, anu jarnya uma, kaini haja sudah ja mun batutunjulan kaitu. Kada bakatuntungan ngini, kasian guru, jar guru kada diistirahat belum. Oh, jar bisa banar. Ada nang guru datangakan ni kada purun jar, nah maandak harga. Maandak harga jar, maandak pambarian kada purun. Akhirnya nya bini bapandir, kaini ja sudah jar. 3 hari nang lalu, halat sabuah pada rumah kami ni hanyar am bakawinan. Kita samaakan nang itu haja gin. Jadi jar abahnya lakiannya berapa? 75. Ujar. Uma, marigap dada abahnya lakiannya dangar 75. Lima buting jar sidin, talasanku hancur kada dapat duit 75. Han, binian kabibisaan pang maandak. Samaakan haja gin, jadi kiranya maakan tu ti 30, sakalinya 75, marigap dada lakiannya. Nah, ini proses lamaran. Nah, tuntung balalamaran disepakati pabila akad nikah. Nikah tu nah ingatakan nah, bila handak banikahan. Tanggal nikah paling baik itu dua. Eh, tiga. Bulan Hijriah maksudnya lah. Ini paling baik. Semuaan tanggal tu baik. Tapi ini paling baik. Dalam kalender Hijriah, ngatakan, lain tanggal Masehi, tapi tanggal Arab. Nikah nang paling bagus, satu, hidup 17. Hidup 17. Sama, batajak rumah, batajak toko, peletakan batu pertama, hidup 17, paling bagus. Dua, hidup 20. Itu paling bagus. Hidup 20. Sama tadi, nikah, batajak rumah, peletakan batu pertama, batajak toko, bagus. Hidup 17, hidup 20. Kemudian nang ketiga, hidup 30. Paampihan. Itu nang paling bagus. Sisanya tu bagus. Tapi nang paling bagus tiga ini, 17, 20, 30. Ini menurut perhitungan bilangan adad Al-Imam Ja'far Shadiq. Nah, seperti itu. Ya, ada bilangan-bilangannya. Amun bulannya terserah ai. Sebenarnya jar guru kita, yang penting tanggalnya. Namun kabelujuran tanggal 17 tu hari Salasa, mun kawa dihindari ai. Misalnya tanggal 17 jua, tapi hari Salasa, mun kawa cari hidup 20. Berarti mun 17-nya hari Salasa, baundur ka 20. 18 Arba, 19 Kamis, Jumahat, nah pas banar, Jumahat hidup 20. Pas banget kaitu orang nikah tuh dicecari ya. Tapi mun sudah kebelet, jangan bacecari tanggal baik lagi, pabila aja lebih cepat lebih baik. Ini kebelet dah. Ini guru ai jar pian bila kada nikahkan kami bezina hadapan pian. Diancamnya guru. Datang inya kepada guru, "Guru, jar nikahkan kami. Bila pian kada nikahkan, kami bezina hadapan pian." Uma jar guru, kajamnya. Kajamnya. Mun tadapat guru nang pina bubungulan, sahuti sidin, "Mun ikam bezina di hadapanku, aku umpat jua," jar sidin. Kada ada apa orang kaya itu tuh bagaya aja. Bungulan kaya itu. Bungulan. Ada tuh, itu jangan diturut. Ni kebelet sudah nah, mepet waktunya. Ni bila lambat dinikahkan, bahaya. Maka lebih cepat lebih baik. Jangan bacari tanggal lagi. Lebih cepat saat itu halalakan. Urusan mahalalakan ni paling gampang. Nang lapah ni ya nang adat istiadat. Kita bukan kada setuju, setuju, silahkan baadat-adatan tu silahkan. Oh guru ai, kami ni bila banikahan wajib menyediakan wadai 41 macam. Kami ni bila banikahan wajib menyediakan hantaran 41 kotak. Kami ni guru ai bilanya banikahan wajib menyediakan kambang 41 macam. Uma jar urang, kamana cari kambang 41 macam? Ini kan bagian daripada tradisi, bagian daripada adat. Nang kita garis bawahi, kaya apa caranya supaya badua ini lakas halal. Lakas halal itu nang paling penting. Nang mahalalkan tu nang ini ja nah, ulun tarima manikahinya, itu ja. Kada barat kada mahalalakan nginto. Cuma ini pang urusan nang karena guru ai jar nikah ni kan sakali seumur hidup, ujar ah jua sakali seumur hidup. Amun nang pati berkali-kali nikah kan kaitu. Ni dipaksaakan, hantarannya jar kada kawa jar, mun kada sandal harga 3 juta. Hantarannya ni kada kawa amun kada pupur nah harga 500 ribu sebuting. Hantarannya ni kada kawa jar, mun kada sajadah nah harga 3 juta. Umai jar lakiannya, mun kehitung-hitung 200 juta kumpulannya. Kada jadi aku kawin jar lakiannya, baik bacari binian lain. Han kasian, jangan nang kaya kaitu tu, talalu mambaratakan ngarannya. Han, makanya banyak wahini lakian kada tapi wani kawin. Apa persyaratannya bilang liwar. Nah, nang ulun kahandaki, nang kita kahandaki, kaya apa caranya menciptakan supaya capat halal itu tah. Kaya apa caranya supaya capat halal dintu? Nyaman ja urusan mahalalkan tu paling nyaman. Ya lah, jangan tapi minik. Anu guru ai jar kami, artinya kami ni kada kawa nikah nang resmi karena kami ni terkendala ini, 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 ini. Sudah, mun terkendala itu kaina maurusinya belakangan. Nang penting nikah dulu. Jangan artinya nikah buah tangan, nikah buah batis gin sanggup ai aku nikahkan. Kada jadi masalah. Nikah buah batis nang penting halal. Kan kaitu istilahnya toh. Sakit pada buah tangan lagi, buah batis toh. Han, kaitu. Capati kah kawin supaya jangan terjerumus ke dalam zina. La ghina ma'az zina, tidak ada kekayaan besertaan perzinahan. Kada pacang sugih, urang nang bezina tu kada mau sugih. Wala faqra ma'ad duha, dan tidak ada kepakiran besertaan sembahyang duha. Nah, pokoknya bila capat kawin, bagus tadi sudah. Bila rajin gawi sembahyang duha, insya Allah sugih. Bilanya rajin bezina, insya Allah miskin. Bilanya rajin sembahyang duha, insya Allah sugih. Kan kaitu tadi. Nah, capati haja lah kawin, ingati nah barataan sakali lagi, capati kah kawin. Jangan balalambat, kenalan Januari, Februari, kawin. Imbah pamilihan, kawin. 14 Februari orang pamilihan. Nah, 15 Februarinya kawin. Ya lah. Kawin, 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 kawin. Kawin, kawin, kawin. Jangan takutan kawin, kawin. Ya, kawinan ya. Kawin, kawin, kawin. Jangan takutan kawin. Nah, jadi jar sidin la ghina ma'az zina wala faqra ma'ad duha. Tidak ada kekayaan besertaan perzinahan dan tidak ada kepakiran besertaan sembahyang duha. Bila rajin sembahyang duha, insya Allah sugih. Ada dalam kitab Senjata Mukmin karangan Tuan Guru Haji Husin Kadri, Tunggul Ireng, Martapura. Siapa jar sidin membaca Ya Wahhab 40 kali dalam sujud terakhir sembahyang duha, insya Allah capat sugih. Siapa membaca 40 kali di dalam sujud yang terakhir sembahyang duha, Ya Wahhab, dibacanya tuh 40 kali, insya Allah capat sugih. Subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi. Ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Sampai 40 kali dalam sujud terakhir tiap sembahyang duha, insya Allah sugih, lakas sugih insya Allah. Dah, terus. Wa qala Syaqiq Al-Balkhi radhiyallahu anhu, dan telah berkata Al-Imam Syaqiq Al-Balkhi, "Talabna khamsan fawajadnahu fi khamsin." Kami mencari lima dan kami dapati pada lima. Nang kami cari ini jar sidin lima macam dan kami dapati pada lima tempat. Talabna barakatal quti fawajadnaha fi salatid duha. Kami mencari keberkahan makanan, maka kami dapati di dalam sembahyang duha. Bila handak makanan kita beberkat, rajin-rajin sembahyang duha. Sama dengannya kayak ini nah, makanan beberkat berarti pahumaan baik. Makanan beberkat berarti kada pernah kalapahan menukar beras. Kada pernah krisis duit mencari beras dan urusan makanan. Sembahyang duha kuncinya. Bila handak keberkahan di makanan, kuncinya sembahyang duha. Wa talabna dhiya'al quburi, dan kami mencari cahaya di dalam kubur, penerang di dalam kubur. Fawajadnahu fi salatil lail, maka kami dapati pada sembahyang malam. Amalan supaya kubur tarang, rajin sembahyang malam. Sembahyang malam itu sembahyang tahajud, sembahyang tengah malam. Paling afdal apabila waktu sepertiga malam yang akhir, mulai jam 2 sampai subuh. Wa talabna jawaba munkarin wa nakirin, dan kami mendapati dan kami menuntut akan mudah menjawab pertanyaan Munkar dan Nakir, fawajadnahu fi qiraatil Qur'an, maka kami dapati pada membaca Al-Quran. Bila handak nyaman menjawab pertanyaan Munkar Nakir, maka banyaki membaca Quran. Jangan sampai Quran bakulat lah. Wa talabna uburas sirat, dan kami mencari kemudahan menyeberang di titian siratal mustaqim, fawajadnahu fis saum was sadaqah, maka kami dapati supaya nyaman menyeberang di sirat, salamat di sirat, amalannya puasa dan sedekah. Banyak puasa, banyak sedekah. Tu amalan supaya di titian siratal mustaqim mudah nyeberang. Wa talabna dhillal arsy, dan kami menuntut atau mencari kenaungan arasy, fawajadnahu fil khalwah, maka kami dapati pada menyendiri. Bila handak dapat naungan Allah Ta'ala, naungan arasy kena di hari kiamat, maka amalannya katuju bakhalwat, katuju menyendiri, mengurangi pergaulan. Jangan banyak bakawan. Banyak bakawan, insya Allah banyak perubahan pian. Apa nang beubah? Hati lakas beubah. Apalagi binian. Binian ini bilanya bakawan, maka kawan jadi pembisiknya ini bisa maubah sifat bibinian. Nah, asalnya kada mata duitan jadi mata duitan karena kakawanannya orang-orang mata duitan. Bahaya. Sebaliknya pun kaitu jua, bila kakawanannya orang ahli majlis, mungkin bisa jadi bibini nang kada ahli majlis ini kemudian jadi ahli majlis karena pembisiknya ahli-ahli majlis. Makanya banyak bakawan ini bahaya. Nah, supaya kita jangan kena bahaya ini, jangan terlalu banyak bekawan. Silahkan handak bekawan, tapi pilih kawan nang baik. Pilih kawan nang baik, karena kawan nang baik ini akan menentukan kaya apa nasib kita ke depannya. Kawan nang baik ini akan menentukan keselamatan kita. Salah pilih kawan berisiko fatal. Nah, itu makanya pilih kawan baik-baik. Mun kadada kawan nang baik, lebih baik kita bakhalwat, manyaurangan haja. Tapi manyaurangan HP di tangan. Nyaurangan lah kita. Kada manyaurangan, HP itu banyak lagi pada bakawan. Bakawan di palatar paling bedua betiga. Bakawan di grup 5.000. Bakawan pengikut di Instagram puluhan ribu. Banyak banar kawan. Nah, maka mun handak bakhalwat bujur-bujur, lapas HP, jangan berinteraksi dengan dunia. Sorangan, itu lebih selamat. Nah, kaya itu tah. Jadi, pelajaran kita malam hari ini, kunci rezeki, kunci rezeki yang apa namanya, yang berikut ini, yang paling utama, yang paling agung, yang paling besar daripada segala macam ibadah, yaitu melaksanakan sembahyang. Wabil khusus jar sidin sembahyang ini sembahyang duha, jangan kada. Nah, ingin situ dulu. Selanjutnya kena yang kesembilan, as-sadaqah. Insyaallah kita sambung pada pengajian setengah bulan yang akan datang. Nah, ingin situ dulu. Minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Dahan lah hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mancarinya, kabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang balum kawin lakas kawin, nang balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian. Dahan kita barataan hidup beberkat, salamat dunia, salamat akhirat, hidup beriman, wafat mambawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bihurmati hadzal majlis al mubarak ala hadhihi niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم، وأنت نعم المعين، يا أرحم رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سول، رب استجب لي آمين. واغفر لي كل الذنوب، واستر لي كل العيوب، واكشف لي كل الكروب، واكفي أذى المؤذيين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين.